We go use technology take check insecurity, make we no scatter because of hatred and disunity. Obaseki. Edo State Governor Mr. Godwin Obaseki don say government go deploy technology to take deal with insecurity for the state. Im tell residents to give relevant information wey go assist government to protect the lives and properties of Edo people. Obaseki talk this one when e host Muslim faithful for Government House as part of the activities to celebrate the Eid al-Fitr. E say dem must continue to improve security as e be say dem no go fit dey wait for federal government wey get im own responsibilities. Say security dey local, na im make we must secure ourselves. Obaseki say dem dey build command and control center where people go fit dey report wetin dey happen for the state. E come urge Naija people say make dem stop to dey encourage disunity and disaffection. Say make we dey united to move Naija forward. The biggest problem in Nigeria today is because the world is changing, things are changing, and people are refusing to change. And people are creating disaffection. Oh, we are unsafe because of the Muslims. Oh, this is happening because this is a Christian or it doesn't belong to this sect. In the last week and a half, when you open any Nigerian newspaper, the headline of most Nigerian newspapers is always talking about fear, insecurity, that the country is going to collapse. All that type of reporting only goes to do one thing, to reinforce fear and create disaffection in the country. And you ask yourself, who benefits when there's disaffection? What is going on today that has not happened in the world before or in Nigeria before? So I'm using this opportunity to call on all of you, particularly Muslims, to rise and speak up with a positive voice. Nigeria will not fail. Nigeria will not disappear. Nigeria will not disintegrate. We have gone beyond that stage. All those who have not got, they are not getting what they want, and therefore want Nigeria to fail, they are mistaken, they are misguided. More than 70% of the people who live in Nigeria today do not know any other country. They were all born here. They do not know about north, east, west, or south. They are Nigerians. So we must eschew disaffection. The chief imam of Benin Central Mosque, Alhaji Abdul Fattah Enabulele, say Edo na one of the peaceful states for Nigeria. Na im make dem must guide am with care. With quality leadership, effective management, good governance, equitable justice, equity, fair play, respect for the rule of law, respect for human rights, and the supremacy of the constitution, Nigeria can be made to take a comfortable seat among the rich nations of the world. At this junction, Your Excellency, we commend Your Excellency for setting up the local vigilante security outfits across the state, which has helped to drastically reduce the level of crime rate in our society. That is where the issue of local state police is very necessary. We absolutely agree with you and your colleagues, sir, the southern governors, in the far-reaching recommendation put forward for solving Nigeria's numerous problems. We only pray that those who have the responsibility of managing the affairs of this country, the presidency, the National Assembly, will accept and implement those far-reaching directions for the betterment of our dear nation. We pray to Almighty God to ease for all our leaders the burden of governance. The ogbonge people wey dey present for the visit na Edo State Governor Mr. Godwin Obaseki, State Chairman Nigerian Supreme Council for Islamic Affairs Alhaji Abdulaziz Igbinidu, the Chief Imam Benin Central Mosque Alhaji Abdul Fattah Enabulele, among others. This one na the ogbonge informate wey TMC TV carry come give una on top Inside Edo today. My name na Chidinma Anichukwu from Benin.